Nigo abasibati kurwase kaunti ya Kisii babere bakonyora amaegerio no bosemia bwo kubakonya aso kwegenderia ase amatukari bosyo amaegerio abere gakorwewa neke ombekemo kimanyikanite buna Tabaka Ward uongozi wa utu aso murobero yokorekana aso mubuganio yomo ime yomo chobosongo tinga kecho niga babwatani kurwase kiombekyo baba kurwo kubore ochiase kigambere kinene kwene kiabuna babere bakwango yomurobero buko na cheki na kyabakagerwa bane boboro yukurwase tinsemo chiamarani kore babere bakugekeria na kuboria abantu kurwesko gochiase bali barabagotu muri ketonde mo Stephen noroboti urwaso bwikirano Nigo lya litkolia kabirerio mwelio bomusangikano bwaba bwatani ba Tabaka Ward uongozi wa utu asa bwatani bachengera mangi alibesomiria sama tukaya ntu wachitega igoro tunya gwasemania mangana ko ligereja amangana yoborai oboraibu obomwanya bantu egentu tokoroka uongozi wa utu twasemani nabangi na baminto gaiga bono rero nkogenda turi chinga lakini gotokogenda nichi action plan komanyanga ingi togochikokora se binyoro byaito koreto gunchureria yani koreta mabadiliko na lyo haki y'abantu bonse pi erorekane yabangina abana abagaka no ina basacha na ina basaye ayons twasomire korugoro twayarorire ntwakorere tu lakini bono tugochigotebya babwata abana bagochikonyora bono banyare kulinda abana babo tubakwanire egere batige ko sara abana bake aserero nigo bagikeria bokungukunerigwa kwa bakora soko ngachoko babarogi ase baboliri kegambere kenegia Kisii kwa ngoia ogotegerwa gwekina kyo gosambu kwa bangina bane ime amarani asogo kagerwa kwa babarogi togotebie ko timbu ye muno mwa intervene monorenge kineki keminyo kigubwango kere oboene bororekane amaino tumanyenga kiabangina baringa kibaite twari marani nekina kere koti ntori ngwe kwandara manora kinto gosaba oboene bororekane naine bororekane bwango nainde abantu baito gusi totenene imara tokane ngamangano yogosamba abantu bandi negenteke beke mono nainde gokere kinyume ye chimbwa chomogusi chyo obomwanya bantu utu abasae tunyare ko batogosika abangina bali babeire emyaka emenene ekogera toise kunyara ko batokonya gukagera abantu ngana abarogi bali tokobasamba okono kweragereria muranyare ko mokweragereria sengencho inuna abana bakebe emyaka emeke muragendere kweragereria no enekero muguchikonyora chinyomba chiaino amarageriri gwaya anyare ko bagakubwata mbake chinyomba chiaino abantu baita abagotu tiga basikwe egekogera nabwo abaiburi baito na into no togenderete ko gochiko babagotu bono netwe gara tora baba gotu gatora itwe nare gochikoteba ngano nyini nwa basaye baito moko kore binte biga na inwe ngake ya monko gotamure inwe kara muragote igana inwe muraro kwa barogi moitwe tigato tige chimbu echyo na gitwacha kugikiriga ngatigato tige chimbu echyo abantu abagotu basikwe egekogera obogotu tari oborogi obogotu ne emyaka magega ya magira ya goiko mwelio niga bangina baba enekirie mbachikobe byorokerie biyasa bangina bande na gusira monchorerio ime binyoro bone kerengo chikonyara kobango kwana na inche gongo tayabangina baitonga tuchakereri itanganie mechi yaito turuo bosemi obore twanyare ko batogosoma buna toko iruchi semina twegeriwa mangana amange tuyare ko batokonya chakereri itanganie sechi family chaito tuorokererie no enkuru asaba gaka baito tobo advice buna tobonete komenya chisegi chia nyomba chinyare ko bachikoera goetera asa megeri gutwanyarire ko batokoegwa bona nabo twatebire nga goetera asa maigeri ayaiga ngochakera tole kuru asi nyomba chaito tukwanera abagaka baito tukwanera abana baito nonye na abana baria bakaba muri baito babwata abana bagane iri kwaroka tubakwanire tubatebyo muchando korente gente keiga egere togekikeria ale tunyara koba tokomenya na intu tubwata bomwanya abantu imeyaito koripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Bosongo e county ya Kisii Elietariane Ndemo Stephen